Oh iya, silakan subscribe beserta tombol loncengnya agar kalian tidak ketinggalan ilmu-ilmu gratis mengenai dunia permotoran dari gue. Terima kasih. Oke teman-teman, perusahaan Kawasaki Z900 pakai knalpot Yoshimura R77 full system. Cuman ini headernya bukan header dari Yoshimura langsung ya. Oke, langsung aja kita tes suaranya teman-teman ya. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Ya, seperti ini kokpitnya Z900 Kawasaki Z900. Oke, that's right.